Welcome again to Let's Learn Garifuna. Aprendamos Garifuna. This is a series of educational videos designed with people who want to learn how to learn to read and speak Garifuna like me. In this lesson, we will learn about the names of the different Garifuna communities in the diaspora, which includes the names of the 5 countries in which they are located and their districts, departments, or parishes. Feel free to leave your comments and suggestions on what subjects you would like us to develop a lesson on. Don't forget to subscribe to this channel and like this video to improve our algorithms and grow even more. Thank you. Bienvenidos nuevamente a Let's Learn Garifuna. Aprendamos Garifuna. Esta es una serie de videos educativos diseñados con personas que quieren aprender a leer y hablar Garifuna como yo. En esta lección aprenderemos sobre los nombres de las diferentes comunidades garífunas en la diáspora, incluidos los nombres de los 5 países en los que se encuentran viviendo y sus distritos, departamentos o parroquias. Siéntase libre de dejar sus comentarios y sugerencias sobre los temas de los que le gustaría que desarrollemos una lección. No se olvide de suscribirse a este canal y darle like a este video para mejorar nuestros algoritmos y crezcamos más. Gracias. Ubou, Country International, País Internacional. Ubouhu Island, Isla. Lamida Meriga, Central America, Centroamérica. Meriga, the United States, Estados Unidos de América. Juliligati, Honduras. Honduras tiene aproximadamente 49 comunidades garífunas. Departamento de Cortés. Guajama, Bajamar. Másiga, Masca. Saraguaina, Saraguaina. Changua, Travesía. Departamento de Atlántida. Cayo Venado. Pintau, Yabararugu. Barra Vieja. Boca Cerrada. Beidirugu, La Ensenada. Miami, Armenia, Nueva Armenia. Nueva Go. Río Tinto, Rosita. Durugubuti, San Juan. Sambo Creek. Sambuco. Tornabé. Trompu, Triunfo de la Cruz. Departamento de Islas de la Bahía. Roatán, Bay Islands. Guchita, Cayos Cochinos. Ichigu, Dibuneti, Punta Gorda. Departamento de Gracias a Dios. Badayogati, Batalla. Buitiadigini, Buena Vista. La Fe. Honten, Pueblo Nuevo. Black River, La Playa. Departamento de Colón. Loba Lawan, Barra de Aguán. Lagunurugu, Barranco Blanco.
Louba, Barrio San Martín, Trujillo. Cafamelu, Campamento. Mañali, Siriboya. Falumarugu, Cocalito. Coyoles. Gusunaugati, Kusuna. Cristalu, Cristales. Funda, Guadalupe. Iriuna, Iriona Viejo. Naburuhau, Luagu Limón. Limón. Lichugu, Dubugati, Punta Piedra. Tibini Riba or Nuburuhuluagu, Río Esteban. Garibalu, Río Negro. Luagu Marugurugu, San Antonio. Guiriga, Santa Fe or Punta Jicaco. Lichiguagu, San José de la Punta. San Pedro de Tocamacho. Lawan or Labao Lawan, Santa Rosa de Aguán. Sangaraya, Sangrelaya. Dugumachu, Tocamacho. Vallecito. Belice tiene 6 comunidades garífunas. Belize, Country of Belize, Belice. Stan Creek District, Distrito de Stan Creek, en Belice. Dangriga. Uganda, Hopkins. Senbadi, Siambite. Georgetown. Toledo District, Distrito de Toledo. Paine, Punta Gorda. Barangu, Barranco. Guatemala tiene 2 comunidades garífunas. Guadimalu, Country of Guatemala, Guatemala. Departamento de Izabal, en Guatemala. Barrio, Puerto Barrios. La Buga, Livingston. Nicaragua tiene 5 comunidades garífunas. Nicaragua, Country of Nicaragua, Nicaragua. South Caribbean Coast, Autonomous Region, RAS, Pearl Lagoon Area of Blue Fields, Nicaragua. Laguna Orinoco, Orinoco. Pearl Lagoon. La Fe. San Vicente. Brown Bank. San Vicente las Granadinas tiene 6 comunidades garífunas. Yurumain, Country of St. Vincent and the Grenadines, San Vicente. Charlotte Parish, Parroquia de Carlota. Sandy Bay, Sandy Bay. Fancy. Owia. Greg's. St. David Parish, Parroquia de San David. Rosebank. St. George Parish, Parroquia de San Jorge. Kingstown. Subscribe, like, and share. Suscríbete, dale like y comparte. Donate to this project by scanning this code from Cash App. Also, if you don't have Cash App, we take PayPal.
We also have a learning tool called the Garifuna Language Workbook, which is available on Amazon. Look it up under Garifuna Language Workbook.